Nyob zoo kuv tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij nyob rau hauv YouTube no na, zoo siab kawg nkaus qhov nej pab txhawb nqa kuv ua ntu zus los nej pab pab kuv mloog thiab es kuv thiaj muaj zog hais kuv thiaj nquag hais na. Zaj me no kuj yog dab neeg tsov thiab kuj yog muab tuaj ntawm ib tug phooj ywg thiab nws kuj tias puag thaum ntawd nyob rau lub zos Pas Dej Nro mas muaj ib tug yawg hu ua Vam Ntxawg no rho qws ntaus tsov hauv pliaj mas lom zem thiab ho txaus ntshai thiab no na. Mob mob siab tes li tes taw li taw tsis muaj tsi ces cia li rho qws ntaus tsov hauv pliaj xwb no mas xyov li lauj cov yawg. Ua cas yuav muab tham tej lo me tu siab thiab txaus ntshai ua luaj es tsis muaj dab tsi li, tsov los khaws yus cov neeg ces npau taws dhau lawm cia li rho qws ntaus tsov hauv pliaj xwb mas tu siab kawg nkaus tsis muaj phom tsis muaj tsi los tawm tsam. Tus muab tuaj no kuj hais tias puag thaum ntawd nyob rau lub zos Pas Dej Nro txawm muaj ib tug yawg hu ua yawg Vam Ntxawg no na, nyiam nyiam mus cuab nas cuab noog cuab yej cuab ntxiab rau qhov ub qhov no qab roob qaum hav mas tsis paub hais li lauj. Cuab txhua nrho li ces nyob los muaj ib hnub tus yawg Vam Ntxawg no nws txawm coj nws ib tug me nyuam xeeb ntxwv loj tsis tsawg thaj tsam li 12 los yog 13 xyoos ces nkawd yeej mus cuab ntxiab rau qab roob qaum hav li lauj, tsis paub hais mus cuab me qhov zeb qhov cav mas txhua pes nrho, mus cuab me hav zoov hav tsuag mas txhua pes daws mas sim neej no tsis pom qab piav tsis pom qab hais nkawd lub me neej li lauj. Ces nyob los txawm muaj ib hnub txawm coj nkawd tus me nyuam xeeb ntxwv thiab tus Vam Ntxawg no nkawd nqa ib pob tsig thiab ib pob hlua kais na, nkawd txawm coj mus cuab qaib qus thiab cuab nraj tej ntawd seb ho puas mag. Cuab nim no tag nrho cov tsig ces nkawd mus thob kab cuab hlua kais thiab lauj thaum no. Mus cuab tau ib co hlua kais ntau kawg nkaus li thiab ntshe xav muaj li hais tias yog li peb plaub caug rooj hlua kais thiab. Nkawd cuab tag nrho qaib qus los coob coob kawg li thiab nkawd rov qab los txog tom tsev no. Tag kis kaj ntug kiag xwb Vam Ntxawg tsa kiag Vam Ntxawg tus tub xeeb ntxwv tias, Me tub, los nrog yawg wb yuav mus suav hlua kais thiab suav ib cov tsig. Ob yawg teb mus suav kiag rooj thib ib kuj tsis mag, suav kiag rooj thib ob los kuj tsis mag thiab mus rau rooj thib peb rooj thib plaub los kuj tsis mag. Ces mus kiag rau rooj thib xya thiab thib yim cov tod ces mag li mag lawm xwb lauj. Thaum no ces muaj peb plaub caug rooj, suav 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 ib tag kis tau thaj tsam li 15 los 16 tus qaib qus. Ho nkawd cov tsig nkawd cuab los mag tau muaj xya yim tus yij thiab plig plig plawg plawg xwb. Nkawd muab nplawm tau ib nyuag pheej kawm es los zoo zoo siab tas zog, nkawd mus suav thawj zaug xwb na. Muab cov qaib qus no coj los tseev, cov yij no coj los tseev tag nrho xwb, ub, tau ntau kawg nkaus, qab kawg nkaus. Ces nyob kiag los muaj ib hnub thiab thaum no ces tus yawg Vam Ntxawg no thiab nws tus me tub xeeb ntxwv nkawd mus suav suav nkawd cov hlua kais los mus poob kiag rau ib hnub no na. Thaum no mas ntshe tus tsov no hnov nim no Vam Ntxawg thiab Vam Ntxawg tus tub nkawd ntxhiab lawm ces tus tsov no niaj hnub los mus zov nkawd cov hlua kais no na. Niaj hnub los mus zov ntawm nkawd cov hlua kais ces Vam Ntxawg nkawd suav suav mus txog ib rooj nyob rau xu kev zog ces Vam Ntxawg txawm hais rau Vam Ntxawg tus me tub xeeb ntxwv tias, Me tub me ntxawg, mus suav rooj tod, kuv nyob no tos koj seb puas mag, yog tias mag ces koj hu kuv mam tuaj daws, yog tsis mag no ces koj los wb mus rau rooj pem. Ces tus me tub no txawm tias, Ua li mas yawg, koj nyob twj no tos kuv khiav mus xauj seb puas mag os. Tus me tub no nyuam qhuav khiav khiav ploj ntawd rau tod xwb ua cas hnov tus me tub qw tib suab tias, Yawg, pab kuv, yawg, pab kuv. Vam Ntxawg dhia tiaj lias mus txog ntua, ub, tus niag tsov loj tsis loj muab tus me tub mas khawm fiav soj fiav si li qav lauj, tab tom nim no pliab qis nees rau ub rau no, tab sis muab muab khaub thiab ces tus tsov no tseem nim no txim tsis tau khaub dhia. Vam Ntxawg no npau taws dhau lawm, tsis muaj dab tsi li ntawm tes tes li tes taw li taw, txib tib cov riam ntawm duav tsis nco qab, npau taws dhau mus ntsia kiag ntawm ko taw muaj ib yav taws qhuav luaj nkaus li os nim no. Cas npab ntug ntev thaj tsam li ob dag, Vam Ntxawg khaws nkaus nqus daj lag, qhov Vam Ntxawg nyob no mas do qhov niag tsov nyob ces muaj ntsis ntxhov. Tab sis mas taub hau tsov thiab niag me nyuam mas tawm kiag rau qhov do tshuav, yog niag cev tseem khuam rau tom cov niag hav hmab tseem tuam txub txoom txub txoom tawm tsis tau tau. Vam Ntxawg rau ntua qw rau tsov hauv pliaj tib qw rau ces tsis paub hais li lauj, niag tsov ces faj thiab hlo muab niag me nyuam tso plhuav ntawd tib txoom pwm niag hav hmab lauj zog ploj ntais puag tom ub lawm. Vam Ntxawg mam li khiav ncaj qha mus muab tus me nyuam nchos ces ub, tus me nyuam twb ntsaj ntsaj lawm xwb. Vam Ntxawg muab ev kiag los Vam Ntxawg los kuj laus lawm thiab. Muab ev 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 los txog tom tsev no xwb, ub, tus me nyuam xeeb ntxwv tuag lawm lauj. Vam Ntxawg ces npau taws los npau taws, chim siab los chim siab ua luaj thiab, tus me tub xeeb ntxwv tuag lawm. Ces Vam Ntxawg cov tub cov nyab los ces cem Vam Ntxawg lawm thiab xwb no na. Thaum no na lawv yeej tsis hais zoo rau Vam Ntxawg li lawm, tsis paub hais li ces cem cem ces lawv muab niag me nyuam no ua dab ua qhua tag nrho, Vam Ntxawg chim chim siab tas zog. Vam Ntxawg thiaj rho hlo nyiaj tau ob choj, khawb kiag cov nyiaj hauv qab txag tau ob choj nqa kiag coj mus yuav kiag tau ib rab phom hmoov ntev thaj tsam ib dag. Tua tshuaj phom mas ib phom ib lag ib phom ib lag xwb, yuav kiag tau lawv lub yias thawj tsheb tom qab muab txiav kiag cov ntug yias no tau ib hnab thoom cov txhais yias thiab ntag. Vam Ntxawg ces mus xawb tsov tua ntag no na. Thaum no na, Vam Ntxawg npaj kiag nim no hnab phom rau ntawm duav npaj kiag txhuv ces Vam Ntxawg mus, lawv qab mus rau puag tom tus tsov uas tom Vam Ntxawg tus me tub Xeeb Ntxwv tod seb ho puas nyob lawm. Vam Ntxawg ncaj qha mus txog ntua rau puag tod npho xuav tsis pom qhov twg li, niag tsov Vam Ntxawg ntaus no mas nws tsis tuag, nws dhia nws lawm xwb os. Ces Vam Ntxawg chim chim siab mus yos yos tau ob peb hnub los kuj tsis pom los lawm thiab. Npau taws lawm rov qab mus cuab qaib qus seb ho puas los lawm ntag no na. Ces Vam Ntxawg rov qab nim no mus thob kiag cov hlua kais deb zog ntawd rau puag tom ub thiab cuab kiag ib yam li qub thiab. Thib no Vam Ntxawg mus Vam Ntxawg kwv phom thiab nyaj tuaj tsov lawm xwb no na. Ces Vam Ntxawg cuab kiag, Vam Ntxawg mus xyuas hnub thib ib los kuj tsis tau muaj dab tsi thiab, hnub thib ob los kuj tsis tau muaj, maj maj qaib qus thiab me nraj me yij mas tau tsheej niag pheej kawm es los xwb lauj. Ces los mus kiag rau hnub thib tsib no na, los mus kiag rau hnub thib tsib ua cas Vam Ntxawg mus suav suav txog rau ib rooj cas pom ib tug hneev taw tsov tsuj kiag ntawm ib sab hlua kais ntawd siab khiv dhau plaws lawm thiab. Vam Ntxawg xoom xaiv kiag tias, Ub, tsis lam yog tsov rov qab los tiag pob, yog zoo li no mas ntshe yog tsov tiag. Vam Ntxawg npaj kiag phom lawm ntag. Thaum no Vam Ntxawg maj mam nyas ib rooj zuj zus, maj mam saib zoo zoo, saib qhov no dhau qhov tod, saib qhov tod dhau qhov pem, suav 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 mus kawg cov hlua kais kuj tsis pom tus tsov no. Thaum no mas ntshe tus tsov nyuam qhuav los ncaj xwb no na. Ces Vam Ntxawg kuj tau qaib qus ntau ntau thiab es los tom tsev no thiab, ces los rau hnub tag kis Vam Ntxawg rov qab mus dua thiab ntag. Rov qab mus suav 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 txog rau ntawm rooj uas nim pom tus hneev taw tsov ntawd ua cas rov qab pom ib tug los tsuj siab khiv ntxiv lawm thiab, tus tib tug xwb tab sis nws mus mus los los thaj tsam ntawd no na. Vam Ntxawg maj mam rov qab nyas npaum qub thiab mus suav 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 kawg cov hlua kais ntawd kuj tsis muaj lawm thiab, npab yog ua cas tiag ne. Tus tsov no ua cas nws los ua cas nws ho tsis pom nkaum qhov twg, tsis lam yog nws dhau kev pab ua cas pom ob tug hneev taw zoo ib yam nkaus li, yog li cas tiag tiag lauj. Vam Ntxawg txawm xav tau li no, ces nim no los tau kiag hnub tom qab zog thiab ntag no na, Vam Ntxawg mus rov qab pom ib tug hneev taw tsuj kiag ntawm rooj qub dua thiab ntag. Ua Vam Ntxawg paub kiag tias tus tsov no mas yuav tsum yog hais tias nim no nws los nrhiav kuv, nws los tsuj thaj tsam no xwb ntag, nws txoj kev dhau mas yuav tsum thaj tsam no xwb ntag na. Vam Ntxawg suav qaib qus mus txog ntua tod es kiag qaib qus los rau tom cov tom tsev no tseev ces Vam Ntxawg ncaj qha mus pav kiag tau ib lub lawj rau ntawm rooj hlua kais ntawd. Tau kiag ob hnub tom qab Vam Ntxawg rov qab mus suav los, los tsuj ib yam li qub, Vam Ntxawg nce hlo rau saum lawj, thaum no Vam Ntxawg tsis los tsev lawm no na. Ib chim zoj hnub qaij nroos xwb ces tsov qov puag tim ub los ntag no na, nqov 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 mas los ze zus ze zus ze zus ze zus los txog ntawm rooj hlua ntawd ces los nyob kiag ntawd thaum ntawd tsaus ntuj lawm thiab Vam Ntxawg tsis pom kev rau hauv av li lawm thiab lauj. Ntsia qhov twg los tsaus nti, ntsia qhov twg los dub nciab xwb tsis pom qab hais tias xyov yog li cas li lawm, yeej hnov tsov mas txauj ko taw rau hauv mas puj poog puj poog hauv ntag. Tab sis mas tsaus ntuj dhau lawm tsis paub hais tias xyov yog ua li cas rau hauv li lauj. Ces thaum no Vam Ntxawg tos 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 hmo ntawd yuav luag kaj ntug xwb ces tus tsov no rov qab nqov mus lawm thiab. Nqov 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 mus ploj puag tim roob tag kis Vam Ntxawg los saib zoo zoo, o, nyob kiag rau hauv qab ntoo tsis deb hauv, yog Vam Ntxawg tua ces txawm tsis raug los yeej raug me ntsis, tsis tuag los yeej raug me ntsis lawm ntag. Tus tsov no mas nws los mus tos Vam Ntxawg kev xwb tab sis mas ntshe nws paub thiab no na. Vam Ntxawg los tua tsis tau tus tsov, tsov los tom tsis tau Vam Ntxawg ces tsov niaj hmo niaj hmo los thiab. Ces nws los zaum tib qho chaw xwb tab sis mas Vam Ntxawg tsaus tsaus ntuj ces tsam tua tsis ncaj. Ces nyob rau hmo ntawd ces Vam Ntxawg tu kiag tau ib txoj hmab me me aiv luaj li nim no tus me xib xub xwb, khi kiag saum lub lawj cab kiag rau ib lub pob zeb los rau hauv qhov tus tsov nyob no ntag. Yog tias thaum twg los mus hnov txoj hlua ntawd co co ces rau ntua txawm txoj hlua los xwb ntag no lauj. Vam Ntxawg mus khi kiag tau ib lub pob zeb rau txoj hmab ntawd tso plhuav rau qhov tus tsov los nyob nyob no, Vam Ntxawg nce hlo rau saum lawj ib chim, hnub qaij nroos tsov rov qab nqov npis nphoos npis nphoos puag tid los nqov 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 los txog ntua rau hauv tsaus ntuj ntais tsis pom li lawm ntag. Ces thaum no ces nws los mus tshiav txoj hmab ces co co rau pem co co rau nrad lawm lauj. Vam Ntxawg paub tias nyob hauv lawm ua qoo qoo raws txoj hmab no hauv lauj. Vam Ntxawg muab rab niag phom npuab kiag raws txoj niag hmab rau hauv tib kauv ces hnov tsov quaj nrov mloog tam sim ntawd xwb ces tib plhawv ua nws hav zoov ces lam cum nrig puag tom ub lawm xwb lauj. Vam Ntxawg nyob nyob ib hmos kaj ntug tag kis, Vam Ntxawg mam li tswm phom tib si, nqes mus saib txog tod nim yog tus niag loj tsis loj, txaij nraug kha xwb. Saib kiag rau ntawm taub hau no pom thaum ntawd Vam Ntxawg rhuav tib qws rau ces lub niag taub ntswg pluav zog me ntsis. Vam Ntxawg mam paub tias tus no mas yuav tom kuv tus me xeeb ntxwv ntag lauj. Vam Ntxawg npau taws tsis npau taws rho hlo ris ob peb riab lub taub hau ntawd phua hlo. Chim siab dhau lawm ncaj qha los tom tsev no mam lam hais rau tias niag tsov ces kuv tua tuag tod tus tom kuv tus me ntxawg, kuv rho tib qws rau xwb, taub ntswg pluav kiag ces yog niag ntawd ntag lauj, niag tom kuv tus me ntxawg ntag. Thaum no lawv mam li pais muab niag tsov no hlais ev coj los tsev na. Thaum no Vam Ntxawg chim chim rau tsov lawm, hnov tsis tau hais tias tsov los tom neeg rau qhov twg, los tom nyuj tom twm rau twg ces Vam Ntxawg tua xwb ntag no na. Ces nyob los muaj ib hnub thiab nyob rau hauv lub zos hauv txawm muaj ib tug nyuj loj tsawv, tus me nyuam xyuas nyuj tab tom muaj ib plab me nyuam, ces mus noj noj zaub rau pem roob ces ua cas cia tsis pom los li lawm. Ces lawv txawm mus nrhiav no pom tsov muab tom tuag rau puag pem tsob hauv paus ntoo no na. Tsov twb muab noj noj me ntsis lawm, tshuav ib nyuag sab ua dau dig lawm xwb ces lawv los piav ces Vam Ntxawg tias, Yog hais tias yog li ko nej tsis mus zov ces kuv mus ntag na, cov niag tsov no tua kom tu ntoo nrho. Thiab no ces Vam Ntxawg kwv hlo phom Hmoob ces Vam Ntxawg ncaj qha mus txog pem mus pav kiag tau ib lub lawj Vam Ntxawg nce hlo rau saud. Thaum no ces Vam Ntxawg siv tib tug xuj nim no khi hmab dai pob zeb, khi kiag ib txoj hmab dauv kiag los muab kiag tus ceg ntoo tso plhuav ntawm tus nyuj thaum twg tus tsov los mus rub co co ces Vam Ntxawg ua hauj lwm saud los xwb ntag lauj. Vam Ntxawg ua kiag li ntawd ces tib chim zoj xwb ces tsaus ntuj zuag ces hnov kib kuaj kib kuaj los ntag lauj, thaum no tsis pom tsaus ntuj lawm. Ces tib pliag zoj xwb ces hnov los noj niag nyuj no tsij tsij tsuaj tsuaj rau hauv lauj, hnov noj tsij tsij tsuaj tsuaj ua niag pas hmab ceg ntoo ntawd mas co qis txoog rau rau ces Vam Ntxawg rau ntua saud los ces nrov pag rau, tab sis mas nws ua li ntawd xwb ces tsis ncaj cuag tsis cuag pom lawm na. Teb ntawm tus tsov ib kis tav no tu nrho tab sis nws tua saud los rau hauv tua raws nqaj qaum ces tu nrho xwb ces ib tug tav tu nrho lawm ntag tab sis tsis mus haus nruab nrog lauj, pob txha tav tu nrho tshab plaws rau hauv xwb ces tsov dhia nrov mlaug lawm ces xyov tuag los tsis tuag lauj. Tag kis kaj ntug Vam Ntxawg mam nqis los txog, mas mam taug ces ntshav liab vog lawm xwb, taug mus deb tsis pom ces Vam Ntxawg rov qab los nram zos no los hais kiag rau lawv tias, Nawb, kuv tua mas tsis paub tias xyov tuag los tsis tuag, ntshav liab vog lawm xwb, tej zaum mas kawg tuag xwb, peb cia li mus caum no. Ces lawv npaj kiag tau xya yim leej cov hluas khov kwb kho thiab muaj ib tug laus tsawv laus zog Vam Ntxawg no na. Tab sis mas nws no ces nws ho yog tus tswv tsiaj ces nws mus thiab. No ces lawv mus lauj, lawv teb mus taug ces mus taug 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 ces thaum no tus tsov zais hneev na. Tus tsov paub kiag hais tias lawv taug lawm ces tus tsov zais hneev ces yawg thaub no ces nws tseem mam mam nkag nkag lawv qab dua li cov ces nkag nqa phom ces nkag ua ntej lawm, nws xav qhuas nws nkag lawv qab yuav ua tsis ua cas, nkag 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 mus txog ib lub ncov roob yuav los nto rau saud ces lawv txawm zaum pawg lug tias, Sab heev ces so tso. Ces tus yawg laus lawv twb tuaj tsis tau txog ces tam sim ntawd xwb ces hnov nrov nphooj tus yawg laus tus tswv nyuj nrad ntag na. Qw kiag tib suab xwb ces thaum no lawv ntsia kiag rau nrad, yawg nkag nkag tuaj txog nrad nqis nqis hav, tsov twb muab yawg nrad khawm nkaus rau nrad lawm lauj. Chim siab rau Vam Ntxawg dhia ceev ceev mus txog ntua rau nram tus yawg nrad qhov chaw ua nim no tsov tom, tsov twb muab kwv fiv soj fiv si rau puag nrad lawm. Yawg pom nim no nraub qaum dub lug dub lug nrad xwb, yawg rau ntua pem no yawg Vam Ntxawg no tua phom ncaj tib kaus ces niag tsov ntog vij voog rau nrad mam muab tus yawg thaub niag tswv nyuj ntawd tso plhuav rau nrad. Yawg Vam Ntxawg mam qw tawg ntho cov hluas pem no tias, Muab tso rau nrad lawm, cia li los peb mus raws. Lawv txhua leej txhua tus, tus twg los tshee tus twg los ntshai, lawv mam li nkag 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 los txog, lawv mam mus txog nrad, ub, niag yawg thaub tswv nyuj no ces twb tuag lawm lauj. Tuag lawm thiab ho niag tsov ces Vam Ntxawg tua qhab thib ob thiab ces ua nws ntog ntog rau puag nram kwj ha lawm. Lawv cia li tsis has dab tsi, cia li tis qhab muab yawg thaub ntawd kwv los tsev xwb, los txog tsev yawg ntawd tuag lawm ces tsis mus taug tus tsov ntawd lawm no na, muab yawg ntawd coj los ua dab ua qhua tag, coj mus faus tag ces cov kwv cov tij ces qhov Vam Ntxawg tua tsov ntawd ces kom cia li tsum xwb no ces txij li ntawd los Vam Ntxawg thiaj li tsis tua tsov lawm. Ces zaj me dab neeg muaj npe hais tias Vam Ntxawg rho qws ntaus tsov hauv pliaj ces kuv tsuas muab tham coj los xaus tso tseg txij li no thiab xwb na. Rov qab npaj tau ib txoj dab neeg tshiab tshiab kawg nkaus thiab yuav coj los tham rau peb sawv daws tau mloog. Kuj yog dab neeg tsov thiab na, ntuj puag thaum ub thaum ntawd puag thaum i. Tab sis mas qhov kuv tias tshiab tshiab no ces lawv nyuam qhuav qhia tuaj rau kuv ces kuv thiaj tias tshiab tshiab xwb, tab sis dab neeg mas dab neeg qub na, tsov yees ntsuj rau neeg tua no na, seb ho zoo li cas thiab. Kuv muab coj los mus tham tej zaum mas muaj qee leej tej zaum nej hnov hnov lawv hais dab neeg dhau los lawm thiab. Ho muaj qee leej mas tej zaum nej yuav tsis paub, nej xav hais tias dag, tab sis mas qhov no mas kuv kuj tsis paub na, kuv kuj tham raws li lawv hais xwb. Es nej txawm hais tias dag no los peb mloog, tiag no los peb mloog, es ua nej tsaug sawv daws cov nej pab kuv mloog thiab ua ntu zus na. Nws kuj hais tias thaum ntawd nyob rau lub nyuag zos, lub zos no no mas kuj loj tsis heev no na. Nyuam qhuav muaj thaj tsam li 15 los yog 16 yim neeg xwb. Neeg nyiam nyiam mus laij hav zoov ces nyob los muaj ib hnub txawm muaj ib pab txiv tub, pab no mas yog txiv tub no na. Peb leeg ob tug tub hos ib tug yog leej txiv, lawv txawm mus laij deb tsis tsawv thiab no na. Lawv mus rau ntawm zos rau ntawm qhov lawv mus chaw laij tua nas tua noog nrad ces ib nyuag tav su kev thiab, thaum no ib tav su kev xwb ces muaj muaj tsiaj kawg nkaus lawm. Tsov los kuj coob coob, me nas me noog tej thiab los kuj puav leej coob coob kawg nkaus li thiab ces ob thaum no cov yawg thiaj li tau mus rau puag nraum lub hav zoov nrad ces lawv txawm mus tua nas. Tus tub ntxawg txawm los txog rau tom lawv sab tsev no ua cas tus leej txiv no mas nws laus ces nws mus nyob rau ntawm lub chaw pw xwb no na, ces leej txiv hnov cov phom hnov sib nrhav sib nrhav tau tuaj. Ces tus leej txiv no mas nws yeej muaj phom thiab na, tab sis mas nws tsis mus laij, nws kom ob tug tub mus laij tso, nws nyob ntawm tsev rauv taws xwb no na. Phom mas nrov sib nrhav sib nrhav nyob rau ntawm lawv chaw pw no tom ntej thaum no twb yuav luag tsaus ntuj lawm. Nws txawm khiav ceev nrooj mus txog ntua rau tod no ua cas pom tsov twb los muab tus me tub ntxawg mos kiag lawm no na. Teb muab tus me tub ntxawg mos kiag, me tub ntxawg qw suab tuag luab lawm xwb. Leej txiv nta loo phom tua ib phom lawv qab nrov pab no, lawv qab los kuj pab tsis tau thiab, tsov muab kiag tus me tub ntxawg no cab kiag lawm. Ces tus tub hlob nws ho nyob rau pem toj zog thiab xwb, cas hnov lub suab qw ces txawm hnov lub suab phom nrov thiab, ces tus me tij laug nws thiaj teb pem los txog ntua. Ces thiaj li los nug kiag rau leej txiv hais tias, Txiv, neb tua dab tsi? Leej txiv ces suab quaj tuag luab lawm xwb. Leej txiv tias, Me tub, tsov muab koj tus me kwv tom lawm os. Kuv nyob tod ces hnov phom sib nrov ib zaj ces xyov yog ua li cas li tos kuv tuaj txog no xwb, tsov twb muab koj tus me kwv kwv hlo lawm. Kuv tab tom pom los mos kwv hlo ces kuv tib phom lawv qab ces nws tib plhaw dhau plaws tsis raug ces kwv tiaj ntees puag tod lawm. Thaum ntawd xwb tsaus ntuj kiag lawm thiab, nkawd ob txiv tub ntshai ntshai ces nkawd ncaj qha los rau tom chaw pw no. Thaum no ces tsov tom tus me kwv ntxawg nyob rau tod lawm, tsis tau luag ces tus tij laug txawm hais tias, Txiv, neb ua hmo tsuag tsuag noj tso, wb nce pw saum ntoo xwb na. Thaum no ob me txiv tub ua hmo noj tag nrho, ob me txiv tub nce kiag rau saum ntoo pw saum ntoo xwb. Ib hmo ntawd kuj hnov tsov los ncig ncig rau hauv thiab, tab sis mas kuj ua tsis tau li cas rau nkawd thiab, nkawd nyob lam nyob saum ntoo ib hmo kaj ntug tag kis. Pom pom kev lawm, me haum npag noog rov quaj quaj, me plas tau laub me diab twb sawv chaw, me qaib qus twb sawv chaw los mus nrhiav kab noj zom zaws lawm. Nkawd ob txiv tub mam nqis saum ntoo los mam li lawv qab mus seb puas pom tus kwv ntxawg no nyob rau qhov twg. Ces tus txiv no mas nws laus lawm thiab na, ho tus me tub hlob no ces nws tseem hluas. Ces nkawd txawm taug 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 tus tsov mus ces pom ib tug tsov tab tom muab tus kwv ntawd noj tas zog ces tus tub hlob npau taws dhau lawm. Tus tsov no mas yog nws yees lawm xwb no na. Tus tub nyob rau nram hav, tus leej txiv nyob rau pem toj ces nkawd tua no tib phom rau los ua cas tsis raug, tus tsov mas rau siab ntso noj xwb, tib phom rau los ua cas tsis raug, tsov rau siab ntso noj xwb lauj. Tam sim kiag ntawd xwb leej txiv nyob rau ntawd ces hnov nrov rhuaj no pem los xwb ces muab tus leej txiv laus thiab tsis muaj zog ces mos ntho rau ntawd, tus me tub tib phom rau los tsis raug thiab los muab tus leej txiv kwv hlo lawm mas ntsia tod no nim yeej muaj laij qhov twg tib yam ne, pob cas nkawd tua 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 pob cas mas txawm lug txawm lug rau tod xwb. Ces yawg Nplaim tsaus nti los tom chaw pw no ces los nqa me ntsis mov xwb ces teb los mus tsev lawm lauj. Los mus txog ntua nraum tsev no mam li los tham rau poj niam me nyuam, tsov muab kwv ntxawg tom lawm ces txiv wb raws na, wb raws raws mus ces ua cas txawm pom ib tug tsov tab tom muab yawg no noj ces wb tua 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 ces tos nco tsov dhia los muab txiv khaws lawm. Tom qab thaum tsov kwv txiv mus lawm ces kuv mam li saib no tib yam niag nplaim ntoo ces wb tua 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 nplaim ntoo ntsoog tas li xwb na. Lawv mam paub hais tias tus tsov no mas ntshe nws yees ntsuj rau neb lawm na. Zoo li ko lawm ces peb tsis tau luag mus taug ces kav liam lauj, ces kav liam li lawm thiab. Thaum no nyob kiag los tau tsib rau lub hli tom qab thiab ces txawm muaj ib pab neeg nyob rau lwm lub zos tuaj rau hauv na. Twb tuaj mus tuaj dhau lub zos hauv mus laij na, ces twb ntsib uas tus tij laug hlob uas yog tus txiv thiab tus kwv ntxawg nkawd mus raug tsov tom lawv tuaj mus ces nim no tus tij laug no txawm nug hais tias, Ob, cov kwv tij nej yuav tuaj mus dab tsi? Lawv kuj hais tias, Peb yuav tuaj mus tua nas tua kauv npua teb rau puag nraum lub hav zoov nraud, rau qhov tias cov neeg nyob rau thaj tsam ntawd mas yeej paub tias lub hav zoov nraud thiaj tseem muaj nas muaj noog muaj npua teb no na. Ces tus tij laug ntawd txawm tias, Nej mus deb los mus ze mas? Lawv kuj tias mus ze ze ntawd xwb, lawv kuj tsis qhia thiab no na. Ces cov yawg mus txog ntua muab piav li ntawd ces mus txog ntua rau puag nraum lawv lub chaw pw nraud ces lawv kuj tsis pw rau ntawd, lawv tseem mus rau tom ntej zog thiab lawv mam pw rau tod ces o, kauv npua teb coob coob kawg nkaus li. Thaum lawv ua tsev xwb ces hnov rig ruag rig ruag los ces twb los ib tug twm npua los thawj rau lawv ces lawv twb tib phom tau kiag tus twm npua ntawd lawm lauj. Lawv zoo siab thiab lawv tias lub tsev no mas loo mam tshaj plaws, peb nyuam qhuav tuaj ua xwb npua teb twb los thawj li no lawm, zoo tshaj plaws kiag. Txiav taws los ces qha npua teb no xwb no ces lawv ua tau tsev, lawv mus txiav tau cov taws ntau kawg nkaus, lawv muab tus npua teb ntawd coj los phais xwb. Ua cas lawv ntsia kiag ntawm qhov lawv tso pawg taws ntawd xwb ces tug vaub kib daj loj tsis loj, tus vaub kib daj ntawd mas tug niag khauj khaum daj rhuv ho loj tsis loj los nyob rau ntawm lawv pawg taws thiab. Ces lawv ib txhia hais tias kom txhob kov tus vaub kib ntawd, ho muaj ib txhia mas tias ho ntuj xa zaub los lawm ntag ho nej txawm tsis khaws li cas. Tus vaub kib no ces yog qhov qoo lawm ntag na, cia li khaws xwb. Sib cav sib cav lawv ces muab niag vaub kib ntawd laum qhov muab khi rau ntawm niag no pawg niag taws ntawd lauj. Tu txoj hmab los ces cia muab niag vaub kib khi rau ntawd. Ces lawv muab tus npua teb ntawd tseev tag, thaum lawv muab tus npua teb tseev tag ces lawv mam tus vaub kib coj los tua qha tib si no na. Nyob kiag rau hmo ntawd xwb ua cas nim no muaj ib yawg txawm tias, Nim no mob mob kuv plab li, nim no nej nyob qhov no kuv mus plob. No ces nyuam qhuav dhia ploj ntais rau nram hav xwb, ces yawg tam sim xuav xuav tias nqa phom tuaj, nqa phom tuaj. Lawv tsis paub lawv tias ab tsi, yawg dhia tiaj ntees nrad los tias pom tug niag tsov zaum tsaws na, yav cas nag nqa phom kuv sim mus tua sob. Yawg nqa hlo yawg rab phom mus txog nrad ces yawg pab tag nrho tswm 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 pab tag nrho. Hnov yawg tua muaj peb plaub phom nrad lawm, muaj ib yawg mam li lawv kiag qab mus txog, ub, tug niag tsov tiag. Yawg ntawd npaj kiag yawg rab tua thiab ntag, nkawd ob leeg sawv tib txhij tua ces ib sij nrov pig pag pig pag nrad lauj. Ces thaum no muaj kiag yawg lawv qab pem no mus tos nco, yawg nyuam qhuav mus txog ntua ntsia kiag ntawd rau nram ob yawg nrad mas tseem deb tag txawm li tsib dag. Tug tsov ya lis tom ntej los teb mos ntho ob yawg ces muaj ib yawg tsawv nkaus tau, muaj ib yawg ces nim no nti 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 dim plaws ces yawg pem no tib phom rau los tus tsov no mas khoom tshaj plaws no na, tua tsis raug li. Muab yawg ntawd kwv tiaj lias rau puag nram qhov ob yawg tua nrad lawm xwb mas kab loo teeb rau nrad nim yuav muaj qhov twg os. Ob yawg ces xa xa lub niag hauv paus ntoo qhuav mas nplais ces tawg dawb vog thiab xwb. Thaum no tsov muab yawg ntawd kwv lawm, yawg nim no mos ob leeg yawg ntawd los kuj raug mob raug tsov khawb me ntsuj me ntsis, raug tsov dua me ntsuj me ntsis pob ntseg tej ces ntuag tas li thiab. Yawg mam li qw tawg ntho pab pem no mas nrov voog mus txog nrad tias ua li cas, yawg ntawd ces ntshav liab vog rau ntawd ho muaj ib yawg pawv lawm mas nug tias yawg ntawd ne, tsov muab kwv lawm. Es yog nej twb tua mus no yog ua cas? Tsov zaum kiag ntawm yav nej cas no ces tua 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 ces txog thaum kawg ces tsov dhia los mos. Ces twb tsis niam yog yav nej nrad mas yav nej cav qhuav xwb. Thaum no ces cov yawg los nyob kiag pem no ces ua cas tom ib yawg ces tshuav lawv peb yawg lawm xwb na, lawv plaub yawg na. Ces tshuav lawv peb yawg lawm xwb, muaj ib yawg xyuas lawm ces tshuav peb yawg xwb. Thaum no ces ua cas lawv nyuam qhuav sib tham rau ntawd tib pliag zoj thaj tsam li tias 9 moos los 10 moos xwb, tseem tab tom npaj tias yawg ntawd tuag tsis tuag los tej zaum tsov muab kwv tuag lawm ces tag kis mam lawv qab mus xyuas. Ces cas cia li hnov nrov rhuaj ntawd rau tom ntej xwb na. Thaum ntawd mas lawv ntsia mas tod mas yeej muaj ib yav cav loj tsawv nyob rau tod no na. Ua cas nrov rhuaj rau tod mas tug niag tsov txaij nraug kha sawv tib pob tod lawm ntag. Cia li tias lauj phom tsuag tsuag los peb tua lauj. Lawv txhua leej txhua tus npaj kiag phom ces pig pig pag pag rau tod ces dhia kiag tug pem qaum tsev los teb tsawv nkaus ib yawg hauv kwv hlo lawm thiab lauj. Thaum no lawv cov phom tsis tau tswm tua tsis tha thiab, ua nws me tsev mlooj tsawb ces txawm lug kwv hlo ib yawg qw tuag luab rau puag pem ub lawm thiab xwb, tshuav ib yawg raug mob thiab ib yawg lawm xwb lauj. Tshuav nkawd ob yawg tsheej nuj na lawm xwb, ob yawg tsis pom qab txog twg, wb ces cia li nce ntoo xwb tsis hais tsi li na. Ces yawg raug mob nce tsis tau ntoo lawm lauj. Yawg raug mob tias, Ua li cas los ntshe kuv nce tsis tau ntoo, koj nce saum ntoo, koj pab saib kuv lauj. Yawg nce kiag nto plaws ib nta ntoo xwb ces tsov twb teb plhaw los muab yawg raug mob tsawv nkaus nqa hlo lawm thiab. Yawg ces nyob rau saum ntoo yawg tshee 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 tag kis yawg mam li kaj kaj ntug lawm, yawg mam li teb nqis kiag khiav kiag los mus tsev lawm thiab xwb. Los txog ntua rau lub zos no, mam li los piav rau nraum no ces piav piav ces yawg tij laug nim no thaum ob kwv tij thiab txiv lawv mus ua ke na, kuv twb nug nej, nej tsis qhia kuv ne, yog nej qhia kuv mas kuv qhia tsis pub nej mus, nraud mas muaj ib tug tsov heev tas zog lawm. Peb nyuam qhuav mus los tau tsib rau lub hli no, muab kuv txiv thiab kuv tus kwv nkawd kwv ciaj ciaj lawm ntag, cia li los mos ciaj ciaj. Peb yeej ua tsis tau li cas li tiag. Thaum no ces yawg ntawd ces mam li teg los mus rau lawm lub zos lawm. Txawm muaj ib tug nyob rau hauv lub zos hauv hu ua Xov Ntxiag no na. Xov Ntxiag txawm muaj ib tug dab laug nyob rau lwm lub zos thiab, ces nws txawm tuaj mus yaum Xov Ntxiag tias, Yij Xov Ntxiag, lawv cav cav lub hav zoov puag nraud, kuv xav xav mus tua tsiaj li, wb mus tua tsiaj. No ces Xov Ntxiag twb hais tias, Ub, lub hav zoov nraud mas neeg twb mus tuag coob, muaj ib tug tsov heev tas zog li, neeg twb mus tuag coob lawm, mus tsis khwv pob. Thaum no mas twb tau li peb lub hlis tom qab lawm thiab no. Tus dab laug 9 los yuav mus, 10 los yuav mus xwb, xav tua tsiaj dhau lawm, tsis ntshai lawm, tau ntev no tej zaum mas nws twb khiav nws lawm thiab, lawv twb muab tua tua tej zaum mas raug lawm. Txawm hais li no ces Xov Ntxiag kuj ua tsis tau li cas thiab, Xov Ntxiag kuj tias, Yog koj hais npaum ko no ces mus los mus. No ces ob me yawm yij yawm dab nkawd txawm npaj tsuag tsuag tau kiag ib leeg ib nra ces nkawd mus na, nkawd mus teb txog ntua rau nraud. Ob tug me yawm yij yawm dab no mus ua kiag tau lub tsev, thaum no mas nkawd mus tsis deb heev no na, mus twb tsis txog ntawm qhov thaum uas peb me txiv tub ntawd mus tsov muab ob txiv tub tom lawm twb mus tsis txog nraud. Ces Xov Ntxiag mas Xov Ntxiag yeej paub paub teb chaws, Xov Ntxiag ntshai ces mus ze ze tej ntawm ntug zos xwb, mus twb tsis txog nraud. Txog ntua ces ua tsuag tsuag tau tsev pw ces txawm tias, Ab dab laug, koj nim no mus rau puag nram qab roob nrad ho kuv mus no pem es ib ntsis ces kuv mam li lawv koj qab, wb mam li rov qab los nyob rau ua ke ntawm no na. Ob me yawm yij yawm dab no txawm sib teem ces tus dab laug teb nqis hav kiag rau nrad, tus yawm yij Xov Ntxiag teb nce toj kiag rau pem. Ua cas yawg nyuam qhuav nce toj rau pem thaj tsam li 15 dag pem xwb cas yawg dab laug tiam sis phom nrov pag nrad tuaj lawm, yawg ceeb kiag yawg tias, Npab, sim zeej no yog tus dab tsi ua cas dab laug tiam sis tua phom nrad tuaj lawm? No ces yawg nres kiag pem tib pliag zoj xwb dab laug tiam sis rov qab nrov pag tua muaj peb plaub phom sib lias kiag ua ke ntawd lawm no. Yawg xav zoj tias, Tsam yog li lawv hais pob, yawg poob siab nthav. Ces yawg npaj kiag rab phom ces yawg los ces yawg tsis los ncaj ntawm tus dab laug, yawg los rau tom ntej zog me ntsis no na. Yawg los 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 ces ntsia ces hu, yawg dab laug mas rau siab ntso tua yav cav ntawd, yawg ntsia rau tom ntej no nim yawg tus niag tsov mas loj tsis loj txaij nraug kha, pliab qis tsis qis tod tuaj twb yuav dhia los mos yawg dab laug tam sim lauj. Yawg Xov Ntxiag mam li rau ntua yawg rab rau teb nrov nkig nkuav ces ua nws niag tsov ces vwg poog ntawd rau nram hav. Tus dab laug Ceeb kiag ib plhaw mam saib nrad nim yawg, yawg tuaj lub niag hauv paus ntoo qhuav xwb. Yawg mam qw tawg ntho tias, Yij Xov! Yawg mam teb kiag pem no tias, Ua cas dab laug koj tua dab tsi lub niag pob ntoo ntawm ko? Xov Ntxiag tus dab laug mam tias, Yij Xov Ntxiag es twb yog tus niag tsov kuv tua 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 ntag ne, cas tsam no yog lub pob ntoo qhuav. Xov Ntxiag mam hais rau yawg tias, Quav dev, koj niam tua tua tsov qhov twg, tsov nyob tom koj nraub qaum no twb yuav muab koj khawb tam sim no twb pliab qis li qis tom no na. Ob tug me yawm yij yawm dab ntsej muag puas tag nrho, ntshai los ntshai ua luaj. Thaum no ces twb yuav luag tsaus ntuj lawm thiab nkawd rov qab los rau pem tsev no. Tshee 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 tshee, koj los ntshai kuv los ntshai. Tsaus ntuj kiag lawm ces ob yawg los zaum tib pawg ntawm qhov cub ib hmo tag kis ob yawg mam li kaj kaj ntug lawm. Xov Ntxiag mam tias, Dab laug, tsis txhob ntshai lawm, wb lawv qab mus xyuas seb niag tsov puas tuag. No ces ob yawg mam li teg ntawd nrad mus saib kiag no, ub, niag tsov twb tuag lawm lauj. Ob yawg tua ces teg ces thiaj tib txoom pwm rau nrad xwb ncaj dhau lawm thiab ces niag tsov cia li tuag kiag rau nrad lawm. Tsov tuag rau nrad lawm, ob yawg me yawm yij yawm dab no thiaj mam muab tus tsov no hlais coj los qha, thiab nkawd thiaj ho mam mus tua tau ib tug npua teb thiab na, nkawd mam muab ev los tsev ces txij kiag li ntawd los ces nkawd mam los piav rau neeg nraug zej nraug zog tias, Ob, tus tsov yees neeg nyob rau nraud ces wb twb muab tua tuag lawm. Es nej mus laij los kav tsij mus thiaj tsis txhob ntshai lawm na. Thaum no neeg tso siab ces neeg txawm mus thiab no, ces tsuas muaj ib tug mas nws tsis txawj yees tab sis nws nim no tau tom neeg tas zog thiab no na. Ces neeg tso siab ces nyob rau hauv lawv lub zos ces thib no lawv txawm mus lauj. Muaj khi ib pab thiab lawv txawm teb mus ces mus txog ntua rau puag nraud, ces lawv kuj tso siab tias tsis muaj tsov lawm ces nyias mus nyias ib qho lauj, tsis ntshai lauj. No ces muaj ib yawg ruam tsawv hais lus qeeb tsawv, yawg ntawd ces yawg txawm mus yawg ib qho thiab no na. Ces yawg mus ces ib chim tsaus ntuj yawg poob zoo yawg los tsis tau lauj, yawg los tsis tau ces yawg pw khooj tom hav zoov ib tag hmo ces tsov los muab yawg ntawd khaws lawm ntawd na. Ib hmo tsis pom yawg los tag kis lawv mam mus nrhiav ces nrhiav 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 lawv yeej sib faib tias koj mus no kuv mus tod kuv mus nrad kuv mus pem. Ces lawv mam mus txog rau tom qhov yawg pw, pw pw nplooj qaug tas yawg rab phom poob rau ntawd tsov muab yawg kwv ntshav liab vog lawm lauj, lawv thiaj taug. Ces lawv thiaj taug taug mus ib nyuag pliag zoj ces lawv kuj tsis tau luag thiab lawv kuj ntshai txhua leej txhua tus kuj ntshai thiab lawv rov qab los tsev lawm. Los txog ntua rau nraum no mam li piav tias, Ub, tam sim no mas muaj ib tug tsov mas twb los muab yawg taub no tom tuag lawm na. Mas tsis paub hais tias yog li cas li nag hmo ces yawg poob zoo lawm yawg los tsis txog ces nim no tag kis no peb mam mus nrhiav ces tsov twb muab yawg khaws ntxiv li qhov ntawd mas ntxiv yawg twb pw thaj tsam li tias ib tag hmo tsov mam los muab yawg khaws lawm. Ces mam sib tham sib tham thiab thaum no ces nim no kom Xov Ntxiag mus los Xov Ntxiag tsis kam lawm lauj, muab siav coj mus pauv siav xwb leej twg los kuj tsis kam mus lawm lauj. Mam li rov qab muaj ib pab kwv tij nyob rau lwm lub zos uas lawv tsis paub thaj tsam ntawd tuaj thiab ces lawv kuj mus laij thiab no na. Tib ntawd ces lawv tuaj ces lawv kuj tsis tuaj mus rau hauv lawv lub zos, lawv teb ncaj qha dhau plaws kev tuaj mus xwb ces lawv tuaj mus txog ntua puag nraud ces lawv kuj mus coob tsawv thiab no na. Ces ob leeg mus ib qho, ob leeg mus ib qho, thaum lawv mus ua tau tsev pw ces ob leeg mus ib qho, ob leeg mus ib qho. Ces ob yawg ntawd ces poob zoo ib yam nkaus thiab no na, cas yuav mus nquag poob zoo tas npaum li, ob yawg poob zoo zaum ib ntawm tej hauv paus ntoo koj ntsia kuv kuv ntsia koj xwb no. Ua cas hnov nrov khuaj pem los tsawv nkaus ib yawg quaj suab tuag luab xwb ces yawg ntawd qi muag nti lam rau ntua phom rau tib phom rau pem na, niag tsov quaj nrov mloog pem tuaj. Niag tsov no mas nws khaws nkaus tus ntawd ces nws lem fias xwb ces yawg ntawd twb tib phom tam sim ces niag tsov twb ntog nreem rau ntawd, ua niag neeg tso plhuav ntawd. Muab yawg tom ces yawg xwb qwb twb to tas tab sis ho yog tsis tau tuag ces niag tsov mam li tuam tuam taw rau ntawd lauj. Ob yawg ces ntshai tsis ntshai, thaum no yawg ntawd los pw ntsaj hu hws ntawd, yawg tua tsov los nyob ntawd thiab niag tsov los tuag rau ntawd lawm thiab. Tag kis mam saib niag tsov mas loj tsis loj lauj, niag tsov ces txaij nraug khav rau ntawd ho yawg ntawd ces ntsaj hu hws. Ces yawg mam tua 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 phom ces pab tom chaw no mam mus nrhiav tau yawg ces yawg ntawd raug mob ces lawv thiaj muab yawg ntawd kwv los. Niag tsov ces cia li kav liam li lawm ces muab yawg ntawd kwv los ib tav su mam los txog rau ntawm lub zos uas Xov Ntxiag lawv lub zos. Ces los txog rau ntawd mam li los piav tias, Ob, peb tus neeg no mas yog tsov tom li no, peb mus li no li no tsov tom na. Ces lawv mam tias, Ob, nyob rau nraum lub hav zoov no mas yeej muaj muaj tsov kawg, tsov yeej tom tom neeg li nej hais ko kawg. Thaum no lawv los txog ntawd lawv mam thov neeg ua khawv koob rau ua dej rau yawg haus thiab ces yawg kuj tsis tuag. Ces lawv mam muab kwv tawm hauv lub zos hauv los mus lawm thiab. Txij li ntawd los tus tsov nim no nyas neeg tom poob zoo no ces lawv kuj tua tau lawm thiab ces kuj tag li lawm na. Ces tom qab no lawv mus tua nas tua noog tua npua teb kauv npua teb nyob rau puag nraud los kuj tsis muaj teeb meem dab tsi li lawm thiab. Ces zaj me dab neeg muaj npe hais tias tsov ua khawv koob yees siv kom neeg tua no ces kuv tsuas muab tham coj los xaus tso tseg txij li no thiab xwb na. Tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij nkauj muam yawm yij, es peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaj na.